Joto naitongnai khapangni takhuk tei bukhuk songno haino hai ang chini Kok TV ni chief editor wngwi ang sak baithang Rakesh Debbarma, Tripura hasteni siming Bangalore hasteo phaiwi chwla bwrwi je bwsai bwsa khibiwi khar phainairokno puila ang je samung ani tangbatangni bisingtwi mono prothom ang je Bangalore hasteo phaiwi je oroni Tiprasa People Foundation je oroni je Tiprasa hamkraini je naikini khai tongnai je takhuk Kornoi eba takhuk sir Korno bai malai phaikha, belai nono bo hambai, khulumgo. Hambai, hambai. Nongni Bangalore bang hasteo phai je norok mo hai kheno support rimani, tai support rimani bisingtwi mono sanai chini je Kokborok koktwma thum tongnai je chini Tripura hasteni chief editor phano wngthu, Kokborok koktwma thum tongnai phano wngthu, reporter phano wngthu, je kunu any je borok jodino buini kharmani no phunugwi tongo, plus je bui omo hai kheno tongmung halok chaya, tong halok sitra tong tongnai rokno phunugwi tongo. Against bini no puilani simi paithak jora ma phunuknai. Haino. Ani bisingtwi ani je uansukmani. Puilani simi paithak jora nwng kharphuru phunugwi mankha hinkhe bono romani bo nwng ma phunuknai. Jora mankha hinkhe. Hinkhe jora mankha hinkhe nwng ma phunuknai plus nwng nini rang puisa khibi khoros khainani ya oro. Phiyaba bini nok nukhungni borokni bisingtwi abo ma phainai. Tabuk ang tini oro phaimani nongni Bangalore phaiwi je rom phaimani chwla bai bwrwi bai. Saboni bagwi rom phaikha ang abo. Je bwrwini Tiprasa dopha. Chini Tiprasa dopha je kwlwgwi tongo. Je omo khe khalai belai wngwi tongo, hwnkhe swrwngmung kwbangma chwrairok teibo next generation no hamya wngwi mamung tongo. Haino. Khe obo hairok ta wngthu hwnwi, jahate khe ang oro phaiwi omo hairokno mwthaknani wngthu. Haino. Oboni bagwi phaio. Hwnkhe just mo ani rang khibi ang phaimani ya. Mo hwnkhe kai belai khe hambai dara, oro jaga phaimani aswk step kotor na phaimani bagwi belai khe hambai. Hwnkhe mo sudu ani saichungni pocket-ni rang bai ang phaimani ya, ani pocket-ni rang ek puisa phano ang khibiya. Tamogwi hinkhe ano sao je kharwi tubunai chwlani je bihik, bukhuk song, borok ano saka, phone khlaikha, nwng kisa help khlaidi, logio thangdi. Je khoros nangmani ang rohornai. Obo hai hinwi no borok ano khoros rohoro, khoros man bisingtwi ang tini bongni logi phaiwi, just ang bo phunukha ba, hinkhe puila simi paithak jora au thangano hinwi nai ang tini borokno omo hai khe rom phaikha. Tabuk je chwlani mung khe to Omrit Debbarma, bwrwini mung khe to Sormila Debbarma, bwrwi khe to Jompui Jolani, hwnkhe yang chwla khe to Khowai Tulasigor amchaini, Atok Twisani, ei obo ta. Hwnkhe obo hai khlaiwi chwng rom phaikha. O romani karon reason khe mono society chini twrwk twrwk deraui tongo tabuk. Hwnkhe tabuk chwrai omor sok sokya bo kaijak lai tongo. Hwnkhe oboni bisingtwino tabuk boyas majority wngya khe to je o singo kaijagwi boyas majority wngya sani kaijagwi phaio, hwnkhe yang twrwk twrwk bini 27, 28, 26, 27 wng phaio boyas. Ophuru bini majority sikla jubok wngwi phaio. Ophuru hwnkhe bini hamjakmani bwkha change wngwi thango. Je bini bwsai bai puila phuru bo je hamjaklai tongmani, oboni sai tamo ulta change wngwi thango. Hwnkhe oboni bisingtwi khe omo hai samung hamya deraui thango ta. Hwnkhe o deramung rokno jahate deraya twi je nukhungni bwsai ni bade bo tai bwkrajwk tai bini buma bupha borok bo phwrwngwi ma tongnai. Nwng thik ase majority khe sani kaikha. Bwsajwkno ma phwrwngnai. Nini oro tini kai rohorkha, bo rohorkha hinwi nukhungni alkang thangkha obo ya. Thwiya sak nini bwsano kho. Tamgwi nwng jonomo rimani bwsa. Bwsai kaijagwi tlang thangkha hinwi to bwsaini bwsa ya bo. Bwsai bono chara hinwi tlango. Bini kaithai, bini bojakthai. Obo hai khe songsar nukhung kharimani se. Hwnkhe to phano je buma bupha to thwiya sakno bwsani logino buma tongkhu. Haino. Hwnkhe bwsani logi, bumani logi bo bwsa tongkhu. Obo haino hwnkhe hamjakmung maya, obo thikno tongkhu bwsani bumani buphani thani. Hwnkhe je jormo no to bo twino ma tonikhu. Bo rohor sari khe tangkha ba. Somoi kwrwi phuru khe ma ma rohoro bwsano. Chukya phuru hwnkhe somoi baksa to gwnango kaijaknai tongo, kwrwio kaijaknai tongo. Haino. O chukyani jora hwnkhe ama tini ang mwtwi nang tongo hwnkhe bwchamari phano sahato, bwsajwk phano sahato, bwchamari laichagwi saya hwnkhe bwsajwk phano sahato. Ano mwtwi nang tongkha, chubungko ano kisa riphaikha nogo mairang kwrwi. Obisoi buma bupha ma tongnai. O maya, o maya jemon rima hai kheno je kaijagwi thangwi bo, bo ani bwsako hwnwi no bini bwsa bo jahato bo phwrwngwi ma tongnai. Buini tongtwi ta tongdi, buini chatwi ta chadi, bui khalai belai wngwi tongo, ta kwbangma YouTube nugwi tongo, social media nugwi tongo, omo hai rok jahase tangthu hwnwi buma bupha bo phwrwngwi tongna nangnai. Tai bwkrajwk, bwkrajwk bo abo buini bwsa ano oro hamjwk phaikha, ani bwsai kaijak phaikha, abo ta uansukthuk. Just bo ani bwsa sini uansukthuk. Haino. Just bo bini buma bupha bairwngwi baksa, bini bwslano bairwngwi baksano hamjwkna bo obo hai kheno ma uansuknai. Haino. Obo hwnkhe nukhungo kunu kaijak kelengker wngya wngwi thangnai. Hwnkhe bwsai bo abono ma naikelnai. Jodi tabuk ani bihikno ani buma bupha da satok tong, bui da hinwi tong. Buini kok bai bo nini bihik tini sindal hwnkha khe, bihikno sindal hwnwi kok ya, buini kok bai. Somoyo nini nukhungo walaimung khaimung tongo. Obo hai rok do. Main abo ang twrwk twrwk saisa na din kolok saliya, mane jora kolok naliya. Thik ase, obo to bui bujikha. Hingkhe tabuk je o Bengaluru je tamo hwnkhe Tiprasa je Tripura rajyoni kharwi phainai rok hwnkhe main hwnkhe Tripura ni borok hwnkhe Bengaluru, Chennai, Hyderabad. Hyderabad o kom, Chennai o kom, main hwnkhe Bengaluru. Bengaluru. O Bengaluru ang kaisa sana muchungo, Bengaluru ki Tripura hasteni Tiprasa rok je khar phainai rok bagwi boni gusti gara to tong. Oro je chini o je hasteni, Bengaluru hasteni je oroni Karnataka. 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 Je o jagani je o title rok, boroni gusti tongna kwrwi. Bahai khe borok bisas khai phaikha na. Oro kwbangma Tiprasa tongo, phiyaba tini rom yangwi se. Phiyaba tini ang mo hai puila chengwi riphaini bisingtwi, ang tabuk Bangalore haste chini Tiprasa tongnai nobo ang sotoko rinai, tai borokno koinai, tai borokno ang sanai, norok bo mo hai khe jodi kharwi phaimani jodi jana mankha hwnkhe, ba juda chehera nugwi tongkha hwnkhe, face to face naisigwi bo jodi sono bini goron mili yangwi tongkha hwnkhe, bini Aadhaar card bai bini Aadhaar card no adjust khlaima nainai. One point mo, adjust khlaima nainai. Pura bini bihik da na bini bwsai. Obo hai khe ma nainai. Jodi bihik bwsai samung khaina phaikha hwnkhe borok bihik bwsai samung khai tongmanai. Hwnkhe jodi obo hai khe kharwi phaikha hwnkhe, tai kharwi phaima bising Aadhaar card thik ase, change wngwi maya wng mang tong, bwsaini mung ar kaiya, bihikni mung kaiya wngwi mang tongo. Hwnkhe oboni bisingtwi nokni contact mananai. Nokni. Erpore social media kaiya jat bo tongo baksa. Baksa social media kanai jat bo tongo. Hwnkhe o je nukhungo rang puisa kwrwi hwnkhe social media rok kariya tongo. Hwnkhe baksa khe lachijago. Ani bihik kharwi thang hwnkhe bang tamni social media nukjagwi tongnai ba. Omo hai rok bo tongo ta. Hwnkhe obo hai rok baksa khaiya bo tongo. Hwnkhe thik ase do, jodi sono norok chubachu nangwi tongkha hwnkhe, norok jodi janjani bihik bwsa, janjani nini yang rom de tamo hwnna abono, bwsa bwtwi, omo hai kheno kwmawi tongkha hwnkhe, please chwng bai kwrwng di, tai yang sir song bai kwrwng di, borok o Bangalore ni jora twi hwnkhe borokni Tiprasa hamkrai ni borok di Tiprasa ni joto jwngjal tongmani borok jwngjal no success khlaio. Tai borok chubachu khlaio. Hambai, hambai da. Hwnkhe oboni bisingtwi chini Bangalore hasteo tabuk je o Bangalore hasteo puila Tiprasa rok borokno songchanairok Tiprasa je People Foundation. Foundation hinwi je oro songchawi tongo. Bwswk jotoi borok hamkrai khai tong. Chwng nugo chini sir borom gwnang Dinesh Debbarma. Chwng bini noto kaham khe nugo tai borom gwnang sir John Debbarma. John Debbarma. John Debbarma, President. President, yang sir Dinesh Debbarma khe boto secretary. Director. Director. Director, hwnkhe boto, bono bo chwng kaham khe sino. Emato nwng bai khe bono first time ang porichoi wnglaimani. Nono bo belai belai hambai, borokno bo hambai. Hambai. Norok aswk khe chini dophani bagwi samung kaham tangwi tongo. O je Bangalore hasteo nijini para bai bwswk sal tong, Tripura bai Bangalore bwswk sal tong. Bo state o tong tongmo. Aswk hakchalo phai norok oro je fulfill je samung khai tongo. Norokno paiphlaiya hambai ribo, ribaiya bo rinani kunu si kwrwi. Pai thango. Jemon tabuk nokha bai ha khui thangkha hwnkhe, chwng nokhao kai thangmaya. Nokhano chwng bwswk meter wng tong chwng lekhai kurmaya. Nokha bwswk jotoi tung tong chwng abo saimaya. Jemon obo hai lekha jungka kwrwini bagwino nokno hambai ribo, ribaiya. Belai khe hambai. Samung tangmani bagwi. Hwnkhe omo hai khe je borok saijo khai tongo hwnwi bo sudu borokno simi pethar ya. Borok Tiprasani bagwi je Tiprasa dera koro wngwi tongmani jorao borok chubao thikno, buma bupha thwino oro samung khaina phaikha hwnkhe buma bupha thwi tongo, borokno nogo thangna rang puisa kwrwi khe borok khanglaiwino borok chubao. Phiya ba tei kaisa kok je bihik bwsai khibiwi, bihikno khibiwi, bwsano khibiwi khar phaina bagwi khoksa chubamung riya. Abo ang bo riglak, nwng bo riglak, bui khe tongthotok chanai, ang khe khorok sinai. Obo kebo gosi glak. Gosi, gosi, kebo riya. Ekmatro buma bupha contact no tongnai, buma bupha jodi bini bwsa nahana muchung, na bini bihikno nahana muchung, bwsai nahana muchung, obo contact ma khainai norok bai. Haino. Chwng responsibility thungna maya financially. Chwng jodi Tiprasa rok, chwng ang kisa kok sai rw chini, chini organization, Tipra People Foundation, chwng always ni chini Tiprasa jephru problem wngo, jephru thwi phano thango, hai khe ba lungwi phano thango. Chwng omo tai o khe jephru bachao, hai phano buini bihik rok twi khar phaimani, buini o bwsajwk rok no twi khar phaimani. Mane bwhwi najak bo kheno, hwnkhe bo chwrai omo bwrwi hwnkhe no sikla bo tar khe twi khar phaima chwng always support khaiya. Chwng financial chwngno help khai, sanwi bo chwng help khai manya bo tahai. Ekmatro obo help hwnkhe media ni saijo. Omo help nana khe parents ni help nadi, media ni oro help nadi. Because nwng samung sitra khai phaimwi, nwng oro jaga phaiwi, chwng nono oro chubai tongmani, bo chini wngya. Bui nangnai help nangnai kwbangma borok tongo. Borok no se chwng chubai bai manya. Hinkhe oro jaga nwng samung haya sitra tangwi phaiwi nono bahai khe chubai tongmani. Abono main hinkhe abono norok khwna khwna joto chini joto state ni, haste ni joto lukurok khwna khwna je omo hai rokno chubaya, phiyaba chubaya hen tongmani bisingtwi o chwngno kunu khaiya, ahai khaiya hinwi oro tai phainani sujok obo hai tongwlak. Tabuk tai sujok tongwlak, bwsaino khibi bwsa koborno phano khiphaio. Bwsa kobor kaisa nukha, bwrwi olpo boyas, omor soksukya haino himano, kintu ba chwraio kaisa bo bwsa bai khe mankha, bini bwsa se handicap kobor singjak all the percent. Hinkhe obo hai rokno khibi kabo bini sago maya kwrwi da. 9 mas, 8 mas bohogo chubui twi phaio nijini bwsa hinwi gorbo khlaiwi. Bwsai bai saikat kaijagwi thuwi chai akonwi bwsa wngwi phaio bohogo. Bwsa bai kabo nogo. Bwsa yakar kabo. Bini sago maya, bini sago maya kwrwi da. Bini sago lachimung kwrwi da hino. Obo hai rok jahate wngya twi. Omo ta hai rok hwnkhe chini Tiprasa dophani mwng belai no mwkhang baio. Chwng oro jaga no Bengaluru tongo. Chwng kwbangma alka state ni North East ni, mostly North East ni organization chwng malaiwi tongo do. Haphano jodi chwng kwbwi sakhe chini Tiprasa, chini Tiprasa o no highest number chwng naina. Borok rok buini bwhwino twi khar phaio. Hinkhe buini omthai khe, omthai issues, omthai issues, baksa kaisa kusu khe waisa khe drugs tongo. Tiprasa rok, Tripura ni oro phaio, drugs na phaio. Bo ta hai rok ta. Chini Tripura ni buini se, tabuk Tiprasa rok no oro Bangalore buini se, bo ta hai o bo number kwbang wngwi tongo. Obono tabuk je kaisa kok tongo je wa kwrak hwnkhe thengsa o, wa kwlwi hwnkhe bomsomo hai. Hai diba? Kok tong le chini Kokborok kogo. Wa kwrak hwnkhe thengsa o, wa kwlwi khe bombo. Kaijak chwla bai kaijak bwrwi hwnkhe tabuk bongni thengsama bariya. Beraimani bariya, khalaimani bariya. Sikla bai sikli hwnkhe tabuk mwkhang se huyo obo nukhang khe. Borok YouTube phano se naiya. Bwrwi sikla chwla sikla tabuk phano se naiya. Tamgwi lachijago. Chini Tripura ni tabuk chwng to news naio, mane chwng hachalo tong phano chini Tiprasa rok tamo wngwi tong, bwtwi wngwi tong, chwng to bono information rw naio. Mane khulok kheno tabuk trending se kaisa hwnkhe obo mwtai mano. Tabuk recently mwtai mano. Bon pore hinkhe no twi khalaimani. Bo kainwi. Flood rokni hinkhe omo news phaio, haphano aswk coverage wngya. Compare khaikhe borokni. Borok le hai continuously se phai tongo, o ta hai news. Ei, o kok ang sasani tabuk kaisa je tatori ta khangkhe competition wngo. Jan jani group, group, group kasu laiwi. Sab tai swkang tagwi kangbusa kari man ma hai. Hai bo hai, bo hai wngwi tongo. Tato to obo gini mwtai ang, mwtai ma wngwi bai ta sab twi kharma bwrwi. Tabuk je oboni main ek number hwnkhe bihik no khibi bwsai khibi khalaimani. Ek number Tripura ni. Main record hwnkhe tabuk Tripura o. Aboni pore tamo mwtai. Hwnkhe tei kaisa obono sanai ang koktwma thum tongnai phano ang obo sasanai. Chini media ni bisingo bo kwbangma koktwma thumnai koyekso ni phataro swngnai bo tongo. Obo hwnkhe bo chaya kintu kaisano kaisano mane effect khlaimani chaya, one side sai. Hamya, hamya. Kaisano kaham, kaisano mane hamya. Language no nwng use ma khainai, chaita ma khainai. Nwng jemon kaisa tok thok pungmani, abo kaisa tone alka, tok bul pungmani tone alka, saroksa pungmani tone alka, kongkila pungmani tone alka, chaita tone, chaita word use ma khainai. Media ni bo o niyom tongo. Hingke o niyom no twi jodi chwng tongya hwnkhe chini bagwi bo kunu kunu somoyo dera kora wngwi mamung tongo. Obo kaisa ang message bo chini koktwma thumnani bagwi. Khaimano hwnwi totra I card kan tongo, ang media wngwi tongo, ang channel chalok tongo hwnma bai ya. Chwng tangba chwng news channel chalok tong phano chwng YouTube si. Chwng YouTuber se, chini kunu permanent chini wngko kwrwi, chini channel kwrwi. Chini channel bahai khe wngnai ba, chwng kunu chini wngko si kwrwi kho, TV channel cable se chini kaya kho. Je cable kao bo TV channel wngo, Kok Tripura, Chini Khorang, obo hairok, borok to TV channel. Hingke chwng to just YouTube si kho. Hingke jahate khe phano chini koktwma thumnai rokbo omo hai mane aswk mane one side effect ta khai tong. By side ta wng thung. Hingke oborok chaya. Hingke khar phainai rokbo omo hai khe kharwi phainani tai sujok o Bangalore haste o tabuk mangla. Ang prai o jagani motamuti je Bangalore je to mane motamuti o Chennai, Hyderabad, tai o je Bangalore ni, ang motamuti contact number nakha, tai borokni bo nakha. Jodi obo hai hwnkhe ang nije phaiwi borokno Mane obo hai arrangement khai tlang sinai. Hingke tabuk ang ani kaisa case obono success khlai mankha ao. Ani life o je koktwma thon phane 7-8 bosor hai choli tongo running. Mono ani puila case success. Dara no kaisa ma sagra sini. Dara no ang belai ni kha bai no chini Tripura People Foundation sing belai khe nono hambai ya. Hambai nono. Belai khe no tamni hingke bo se chini Tripura ni first TV channel, chini Kok TV. Bo se first phainai Tripura o Bangalore o Tripura ni phaiwi omtahai issues no bo tei kaisa next level khe samung khaimani. Dara no belai khe hambai rwo. Chini omtai Tiprasa kwlwgwi thangnai omtai lama wng tongphuru nwng omtai khe step namani. Tabuk hwnkhe no tabuk dara phaikha bole Bangalore phaina phaikha. Norok ano chubachu rikha, norok no hambai do. Tamo khe norok no ang Bo bai nwng nogra siba chwng ma khainai. Hwnkhe tabuk hwnkhe no ang kha kao, tabuk next time rogo Bangalore rogo kharwi phairak thokliya. Tamni khe nwng step nakha phai si na phaijak kha ba. Omo news bo kisa ang bo khna kha no, omo Tulasi Kok ni mama twi khar boni omo no. Hwnkhe dara no belai khe hambai rwo. Tei ang chini Tiprasa rokno message kaisa kainwi rw muchugo. Mostly chini parents je buma bupha Tiprasa buma bupha tongnai rokno, nirokni chwrai rokno aswk daiti marriage ta khaidi, aswk panda khai ta rwdi. Tei sini dara bo sakha, bono ang tei kisa kok kisa sai rwsino. Aswk chwrai sani borok kaham khe se uansugwi na maya kho. Borok life kaham khe borok decide khai maya kho. Chini Tiprasa rok bo 13 year, 14 year rok khe se panda khai rwo. Omo hwnkhe jodi Indian law ni sal hai hwnkhe chwng as customary law manjak ba chwng haphani kunu wngya. Haphani Indian law ni constitution ni under o jodi phaila hai hwnkhe borok illegal se kwlai. Haiphano chini Tiprasa rok khai. So please, ang chini Tiprasa rokno koinai, nini chwrai kisa mature wng rwdi, 18-19 bosor phano par khai rwdi, haya sa borokno panda ta khaidi. Haiphano oro bisingo tei chwrai tong kho, borok kaham khe buji na maya, daiti decision khai maya, bo tairokno naiwi no panda rok khai thai. Tei kaisa je chini borok rok tabuk to joto kharwi mano se tongo, hamjak laikha, kha laikha, je phano. So, je kaijakjak rok, bwsa manjak rok, nirok bo buchidi, buchina naidi. Nwng chwrai khoroksano jonmo rwla hwnkhe, bo nini se, nini oro se asawi bo achai phaio. Nwng o jaga se nwng tei alka borok bai kharwi thangnai. Nwng o jaga se tei alka borok bai tonglai thangnai. Hinkhe nini o chwraino nwng achai rwmani nini se pap. Nwng bono kuchuk tisaliya, nwng boni bagwi kunu uansukliya, nwng o nini sak sak tongthokmani, nini sak sak tei kaisa kok hamya sama khe motokmani. Sak motok. Sak motokno nwng riphriwi se thangnai. Hinkhe omo chini society, chini dopha, chini Tiprasa dopha, emni si chwng kwbangma jagao ni chwng ungkulogo, bui bai bo ungkulok khaijak tongo. Chwng kuchuk kawa nama jagao, omtahai rokno uansukwi, babiwi samung khailaiwi, omtahai rok wngya ja future o. Bono no ang message rw muchungo chini Tiprasa no, jodi omtahai rok nukla ha wngla hwnkhe bo nirok bo support ta khaidi, direct against khaiwi no, dorba khe dorba, tam problem khaima khaiwi solve khaina naidi, om buino hamjagwi ta tongo. Bono aswk ani message chini Tiprasa rok. Tei kaisa paithago ang sai sinai, je kunu borok siniya kuya ba sini tongma phano wngthu, janjani bihikno nogo yakarwi tei kubuni oino chwlano nogo asroi ta rida aswk. Bole obo chaya. Nwng nwngna muchungkha hwnkhe, chana muchungkha hwnkhe, panda khaina muchungkha, party khaina muchungkha hwnkhe, nwng bai akon baino swrapsa khaidi. 30 minute ba 1 hour, obo hairok khlaidi. Bisi kwbang obo hai issues ta khaidi. Obo chaya. Hwnkhe tongte tongte chate chate hwnkhe tei kaisa tongo, bwsaino phano phataro dukano rohoi mano. Thangni mwtwi paina khe dara, ahai. Hwnkhe aphuru khe yang bachai hinwi kara thwngnai, kok chengra thangnai. O, hwnkhe aphuru khe bachai si hinwi kara thwngo bwle, tamo tong haba. Hai khe khusi kharai, khusi kharai khe phone number lang hwnkhe aphuru chini contact bo wngwi hamjakmung rwlai mano. Obo haino sotogo tongdi, janjani bwsai, janjani bihik, bwsai bo jaga thang, bihik bo jaga thang, bihik sabai Facebook thwng, bihik sabai WhatsApp thwng, bihik sabai kok sa, sarik sanja kwlai hwnkhe janjani bwsai, janjani bihikni mobile no use check khaima nainai, main kok obo. Obo hwnkha khe bihik kharwi manglak jibon phano, kharwi manya. Bwsaini bo omo haino nangnai. Bwsai sa bai phone thwng, bwsai sa bai Facebook thwng, sanja kwlai kha khe, nang kha khe password bo riya hwnkhe khe bo thwngo. Bwrwi bo jodi bwsaino jodi bihikni password no phunukya hwnkhe, o bwrwi bo wrong number kok sanai, o bwrwi Facebook tei buini Messenger text khainai, WhatsApp tei text khainai. Obo ang sao, ang chini Kok TV ni wngwi, just ang obo hai knowledge rimani si lukurokno. Obo wngo obo haino. Khulok naidi nini bwrwini phone, nini chwla. Nini bwrwini phone no nwng password no kaisa tei password bihik mamwi songkhe bwsai chao. Bwsai ajir bai khe bihik songo. Bihikni password no tamo nungnai tongnai. Hwnkhe tei kaisa kok, kok behiya. Horo thuna phuru bihikni rignai khuloknai sabo bwsai na le. Ha? Bwsaini gamsa khuloknai sabo bihik na ble. Hwnkhe bahai khe abo password man. Bwsaini mobile thwng tongmani, bihikni mobile thwng tong. Abo tang password khe tang nai tongnai ba. Tang rimai tongnai ba. Abo mana nangnai. Obo hwnkha khe chini bororok aswk khari manani sotokor. Rimani kok sana abo do. Oro kok lai thangkha sao phano norok hinmano. Man just inform nangmani sao. Ang tabuk mo Bangalore haste tongtwi, tabuk eko sir songni office o tongtwi, kono sir songni office o tongtwi, ang kok sawi tongo. Borok baino ang jogajog khe phaikha ba, bono office o no ang kok sai tongo, borok bo jahate chubakha. Tai ani logi bo to phaijak no tongo, yango chini dara Kishore, bo to phaijak tongo, hwnkhe bini porichoy no ang aswk riliya, bo mungsing sarikha Kishore, bo mwtwi mwtwi ni ahai ahai ni ang aswk saliya, hwnkhe bini chaitokmung baino ang oro sokphaio. Hwnkhe ang bo Bangalore o mono puila first time sokphaio, first time sokphaikhe oro bo romkha. Oro bo romkha. Tai success wngkha mission. Success mane jeto ang operation hinwi, operation successful khainani hinwi je phaimani, WhatsApp rogo ang prai ang status ri tongo, obo nugwi tongo lukurok. Hwnkhe bui saimanya, tamo, tamo, tamo wnglaio. Swilaio ano, message rok khailaio. Hwnkhe tongo, kaisa emergency samung nang phaimani. Hai khe sao, hwnkhe tabuk to emergency miya horo nukkhuna bui. Obo hai rok ta, hwnkhe to puila success khaimankhe mono ang khaimankha, ao. Hwnkhe yango je future o bo omthai kwbangma khaiphidi dara, khaiphidi. Ao. Omthai, omthai. Thwiyasak. Omthai jodi phaila hwnkhe Tiprasa phai rong phaidi. Next. Next time o omthai khe bui khar phaikha ble. Tei kwbangma kharjak tongkho. Dara nwng naituk se rong. Mane buma bupha saya phano sing to. Ang first phainai. Ang first phainai bono romwi tongnai. Jemon ani kheto o musuk maisa kha hwnkhe, tabuk to musuk khuar wng tongo. Ang musuk romwi nai, kaisa committee o dai rio. Khua o da o. Khua o da o ta. Hwnkhe khua o kaisa soroknai, buma bupha sorok phainai. Hwnkhe buma buphani maisok no thang nala. Bwsano tong na aphuru buma no sai no hai se. Bwsano no phurma kwrwi. Bahai khe hai no phurma tongkha khe mwtwi la. Chwng bwsano jormo rikha khe ek ni siming je pori masa chwng pori tlang bwsano. Haiya diba na? Hwnkhe chwng ophuru phwrwngya diba? Babu one, two phwrwngo. Sorbo, soriya, A B C D phwrwngwi tlango. Obo hai cherai ni simi nwng phwrwng tukha khe torwi bo nwng phwrwngmano nini thani tongna nangnai. Hwnkhe nwng cherai phuru nwng phwrwngwi nwng jodi kok khnamaiya, nwng buma bupha ya abo. Cherai ni simi nwng bwsano ek ni simi two jora phwrwngwi tlangkha hwnkhe yang map tlangna nangnai. Kaijakmani simi bwrwichik jora je nwng thwiyasa nwng bini phwrwng thanani nwng buma bupha wngwi odhikar tongo. Mana ma smart ti sanani. Abo nwng jesa khe phano khaina nangnai. Buma bupha wngkhe bwsano daitto palon ma khainai, bo kaijak phano thangthok. Nwng joto din kwthang tongsak, nwng bwsano phwrwng thanani buma buphani odhikar tongo. Bwsai jesa phano tongthok. Ang to hamjwk si rohoro bono, kai si rohoro. Ani bwsa ko ble, ang to thwiya ko ble, ani bohokni phaimani, tamo ani bwsai tongnai bo. Nwng to bono chana bagwi to. Bwsai bo ma bujoknai. Thasing kok abono abo. Please obo nang koinai. Mane paithakni kok, bisi kok rok liya. Omo hai WhatsApp, Facebook, Messenger thwngmani rokno check khaidi, password naidi, password manya hwnkhe bo wrong number thwngo. Bwsaino jodi password riya, tini rikha, khwnano change khai sisonani. Eba password tongwi bo o chwlani phone block phano dorkar nangkha hwnkhe, bihikno ta sadi. Bo tini horo phone thwngkha hwnkhe, o horni bisingo kulse phone naisidi. Dorkar nangkhe sim ni no swlai di. Ek sapta use khaidi. O chwla phone da khainai di aphuru. Obo try khaimano. Haino. Ek sapta phone use khainai ya, sim simi use khaidi. Je phone ni tongmani, phone book ni je tongmani jotono delete khai rohordi, sim no simi use khaidi. Bo chwla text khai, bo chwla tamo khai, WhatsApp, WhatsApp tamo block khai rohordi, sim kwtal kari di, bas paikha. O sim no jodi ek mas jodi bo mobile no continue nai, jodi video nai tongmano onyo rokom, YouTube nai tongmano obo onyo rokom khnai tongo. Jodi no kunu saya, kok lam saya, thwng tongo, yang gan tam twi abo tong kaisa, gan tam twi phano somoyo nai tongmano tong, video nai tongo hwnwi. Mane abo kaisa uansukmani chuk bisingni. Abo ta saka saka. Be careful khe tongdi, hai ta. Bwhwi bwsai song, kahai khe tongna khe, careful khe tongdi, sotorko tongdi. Sotorko. Hwnkhe gan tam twi phano somoyo mobile nai rogwi tongmano bwrwi rok. Chwla bo. Hwnkhe khe o jora o je gan tam tongkhe ang Messenger thwng mano, WhatsApp thwng tong mano, bo to open gan bun tongo. Hwnkhe yang bwsai khe tamo mwnwi khe he he yang bo mwnwi tongo, yang kek saya tei. Hwnkhe bo khe tamo video naithok naiwi mwnwi tongo nai. Bwsai pa bihik. Oh, hwnkhe yang khe video call ta. Yang khe video call phano nai, bo Messenger phone khai tongnai mwnwi kothok mwnwi kothok swngnai, bisiri nwng ang bai thwngna muchung, nwng ang bai chana muchung, nwng kha thanda, obo hai phano swlaiwi mwnwi lai tongmung tongo jora bo. Dara nwng omo tahailo case ma laijak na? O ma, o case ni bagwi nangmo kok sabo, do thik ase, hambai. Hwnkhe nwng tei kisa sadi sa, je nokno jagani haste o je omo khe phainai rokno next time o nokni bisingtwi tamo khlai man ba chini bisingtwi tamo khlai man, nwng obono fulfill sawi pailai sani phadi. Chini Tiprasa rokno aswk no teisa phuru ba ang message rwkha. Nwng Bangalore phainai hinkhe rang ajinai phaidi. Nwng Bangalore phainai hinkhe nini family support khainai, kisa family chalai manai support khainai phaidi. Hai phano nwng oro bwrwi twi khar phai laha, chwla twi khalai phai ha, hinkhe chwng support khaiya. Chwng Tipra People Foundation always no ang Korno, chini director Dinesh, Da Dinesh, tei chini president Da John tongo. Chwng always no chwng borokno tei chini kwbangma ni leaders tongo. Chwng always no chini Tiprasa no bahai khe kaham o twlang thang manai. Chini Tiprasa ni, chini Tiprasa dopha no bahai khe twlang thang manai. O swkang phuru bubagra bai meeting o chwng bono discuss khailai o. Chwng bahai khe chini Tiprasa dopha no kaham khe twlang manai. Bo chini main nahamung. Hingke hai phano nwng oro jaga haya samung khai phaijak. Chwng bono to support khai maya ble. Hai de dara. Support khai maya. Ekdom kaham kok obo. Nono romwi si rokha ronai. Oro jaga chwng support khai khai manai. Tak dara norok phai ha. Hingke norok oro jaga chini office o phaiwi khailainai hwnwi no chwng bo norok bai yak logi khailai thanglai o. Bo hai se. Nwng twi khar phaila ha, oro jaga problem lama ro problem ha, problem kha solve khai phaigra di. Amtwai se kwchai tong ha, chini oro bara kwrwi kha, chwng rwi maya amtwai hinkhe. Chwng amtwai no support khai maya, Tiprasa phano nwng oro samung hai buini bihik no twi khar phai se nwng o jaga problem wngwi tong phai, bo chwng oro support khainai. Hinkhe chwng no hojanai ble Tripura People Foundation song ba bui twi khar se chuba bla. Abo hamya record hojanai. So chwng support khai maya bo tai no. Phano nwng samung khainai phai hinkhe chwng bai kwrwng di, nwng samung maya hinkhe chwng bai kwrwng di, chwng bono bo chwng help khainai samung naituk rwma jaga bo problem hinkhe bo kwrwng di. So aswkno message kaham joto khe tongbai di, joto sotorko khe tong di, aswkno message. Khulumkha jotono. Khulumkha joto. Phaidi. Hingke chwng oro puila phai malai lai ba. Hambai, hambai jotono. Dara no Bangalore phai belai belai khe hambai. Joto.